A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tarfa'us shadiqina ilal muqarrabina darajah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa insyaallah man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Sit yang hormati dan sama-sama kita muliakan para al-mukarram, para tuan guru, para ustad, guru-gurunta, bil khusus Bapak al-Mukarram Doktor Tuan Guru Haji Khuwailid, yang sama-sama kita hormati para orang tua, para sesepuh kita, para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, tokoh politik. Nggih. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita niki Bapak Akhyar Rosidi, salah satu anggota Dewan Kabupaten Lombok Barat, anggota Dewan kebanggaan pelungguh Dusun Bila Tepung, Desa Beleka. Yang sama-sama kita hormati, muliakan pengurus masjid, musola, majelis-majelis taklim, teman-teman panitia peringatan Nuzulul Quran, bapak-bapak, ibu-ibu, para santriwan, santriwati, pendamba azan maghrib, ya. Singkatnya, kita semua yang insya Allah dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah. Kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpah karunia-Na tipaq ita, sehingga tidak terasa kita mangkin niki sudah berada di hari yang ke-17. Kemarin rasanya niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Apalagi amun wah tame setengah Ramadan niki. Ramadan niki seolah-olah dia berlari. Wah tame setengah niki, Ramadan niki berlari. Mun demikian, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, Ramadan serasa berlari amun wah tame setengah niki, begitupun ujiannya makin berat. Nggih. Ya, empoqna teanjurang ita mun wah tame setengah dari Ramadan niki untuk kunut di witir terakhir kita. Itu dalam rangka kita menguatkan diri kita. Karena ibarat dengan balap motor niki, bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin kalau inaq-inaq ndeq tao badeq nggih. Inaq-inaq sampun pelinggih meriap. Nanti bukanya di sini atau di tempat masing-masing? Di tempat masing-masing nggih. Mudah-mudahan ibu-ibu sampun meriap nggih. Soalnya uleq-uleq bapak-bapak omean. Jadi istilah balap niki, bapak-bapak, apalagi kita sekarang nih punya sirkuit internasional di Lombok Tengah nggih. Jadi istilah balap niki ada lap namanya, Pak, putaran. Ramadan kita niki dia tiga lap. Nggih. Masing-masing lapnya niki 10 putaran. Nah, mangkin niki ita wah tame di akhir dari lap yang kedua. Jadi lap pertama niki dia itu putaran rahmah. Lap yang kedua niki putaran magfirah. Kita sudah berada di penghujung putaran atau lap yang kedua. Dan setiap lap niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ulama kita nganjurkan kita niki untuk pit stop. Untuk napi? Untuk berhenti ngecas diri kita. Untuk berhenti meriksa kondisi kita. Lagi-lagi maraq istilah balap niki, begitu Valentino Rossi atau Marquez niki nggih, mentelah di pit stop yang dilakukan adalah apa? Periksa ban. Siapa tahu bannya udah mulai kempes. Periksa baut. Siapa tahu bautnya udah mulai longgar. Periksa bahan bakar. Siapa tahu bahan bakarnya dipalsukan. Lalu maka dia tegang bae bapak nggih. Atau tegang atau lapar niki nggih. Dua-dua nggih. Jadi periksa. Begitupun kita bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Setiap ganti periode Ramadan niki, maka kita dianjurkan untuk periksa diri kita. Nggih? Periksa diri kita, siapa tahu kemarin-kemarin niki ada yang kita lalaikan. Siapa tahu kemarin-kemarin niki ada yang belum sempurna kita lakukan. Maka kita usahakan sempurnakan dia. Sehingga napi, setiap lap niki kecepatan nambah, kekuatan nambah. Setiap ganti periode niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, kekuatan kita nambah, semangat kita juga nambah. Bukan kecepatan. Soalnya ulun sholat tarawihnya gigi sekeq, gigi dua, gigi telu, gigi empat hari ini nggih. Tambah nambah malamnya, tambah cepat tarawihnya. Selawat serta salam ndeq lupaq tehadiahang tipaq junjungante Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Siq jari tauladante, siq jari ikutante, napi juaq rutinitas aktivitaste. Baik menyangkut hubungante dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nun juaq hubungante dengan sesama ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ndaraq makhluk melebihi Baginda Nabi yang paham ngumbe angkunte beribadah tipaq Allah. Ndeq ndaraq makhluk melebihi Nabi siq paling bagus carane memperlakukan atau bergaul dengan makhluk lainnya. Dan ndeq ndaraq makhluk yang lebih dicintai Allah melebihi Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun demikian, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, timaqne Nabi Muhammad niki makhluk paling tekangen. Nabi Muhammad niki makhluk paling tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad niki makhluk paling dikasihani oleh Allah. Mun demikian, Nabi Muhammad niki nenten nekajuman. Mentang-mentang disayang sama Allah, kemudian kajuman, nenten. Padahal siq ngangen ia niki penguasa alam semesta. Padahal siq ngangen ia niki penguasa hidup dan kehidupan. Ndeq ne ajum Nabi Muhammad. Amun ite, mohon maaf, sekedar tekangen siq kades doang ajum. Nggih. Araq dengan niki sekedar kades doang ngangenne ajum, suruq gotong royong ndeq ne mele. Ndeq lalo gotong royong, Pak, aro, ndeq ulaq gotong royong, kumbeqne kangenne aku siq kades. Nggih. Papah ngantri BLT dengan lelah ngantri, ie langsung nyelonong. Araq negurne, "Yuk, Bu, makede nyelonong ndeq ne kanggo." "Aku tekangen siq kades. Ndeq ulaq ngantri." Ni amun ite, bapak-bapak. Nggih. Laguq sendeqman tiang lanjut niki, tiang ucapkan terima kasih niki kepada Bapak Dewan kita, nggih. Bapak Ayar Rosidi, S.Sos.I tadi pelungguh, nggih. Ya. Yang sekitar dua ndak tiga hari kemarin niki beliau WA tiang untuk bisa hadir di tempat niki. Dan tiang merasa bahagia. Beliau ajak bertemu dengan pelungguh. Dan di luar dugaan tiang, Al Mukarram, nggih. Tadi kalau ada sambutan yang kurang, kata beliau, mohon dimaafkan. Ndak ada sambutan yang kurang. Malah tadi tiang ndak sangka di luar niki tiang disambut sama teman kuliah tiang. Nggih. Begitu turun tadi dari mobil, "Yuh, teman kuliah saya ini," tiang bilang. Nggih. "Jadi apa sekarang?" "Saya jadi kadus," katanya, nggih. Ya. Laguq timaqne batur tiang kuliah kadus niki ndeq tiang kajuman. Jadi kali niki temen tiang kuliah niki. Masya Allah, beliau niki dulu gagah. Sekarang tambah gagah, nih. Sekarang tambah gagah. Makanya saking gagahnya, tadi dalam perjalanan, padahal kita ndak berencana, nggih, ndak berencana, tapi itulah kuasa Allah, nggih. Kita ndak berencana. Kok tiang pakai baju putih? Niki Ustadz Ahyar baju putih, Pak Kadus juga pakai baju putih. Jadi tadi kita jalan bertiga niki kayak foto model. Nggih. Tiang tanya beliau, Pak Kadus, "Pak Kadus, pire wah mangkin bija niki?" ling tiang. Adeng-adeng tiang beketuan. Dengan PD-nya dia jawab, "Beruqne due anak tiang, seninaq tiang beruqne sekeq." Sombong. Nggih. Tiang adeng-adeng beketuan, nggih. Pire mangkin aran jaq kadus, nggih. Timaqne batur te kuliah kan ya kadus. Harus tehormatin. Jadi adeng-adeng tiang beketuan. Pire bija mangkin, sambil ngeni tiang lekaq, nggih. Lah dengan PD-nya dia bilang, "Anak beruqne due, seninaq beruqne sekeq." Oh, alhamdulillah, ling tiang, nggih. Ndeq tiang bani ngelanjutang niki, nggih. Terus iya ngelanjutang niki Pak Kadus niki, napi lingna? Ite beda tipis, ite tuan guru, lingna. Amun pelinggih kan tuan guru, amun tiang ni pengundang tuan guru. Berarti lebih tinggi derajat dia timbang tiang. Terima kasih panitia, terima kasih sudah pertemukan dengan teman kuliah tiang niki. Tiang bahagia niki. Mohon maaf Pak Kadus bercanda dikit ya. Laguq hati-hati nanti turunnya jeraq dah mau snack bebuke leq bale. Nyeleq inan kanak niki nggih. Tenang Bu, beliau niki tipe yang setia ya. Setia, tenang, tenang, tenang. Itulah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Walaupun beliau niki dicintai, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Sang Penguasa, beliau ndak kajuman. Justru beliau niki tahu diri disayang sama Allah, beliau semakin sayang sama Allah. Tahu beliau niki dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau semakin taat bakti sama Allah Subhanahu wa taala. Bil khususnya leq bulan Ramadan niki. Jadi memasuki bulan Ramadan niki, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu spesialkan, fokuskan diri dan waktunya untuk Allah Subhanahu wa taala. Padahal kekasih Allah. Ita ni kekasih sai? Nggih. Beliau ni kekasih Allah, paling disayang Allah, bahkan alam semesta ni kalau bukan karena kamu Muhammad, kata Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Sekiranya bukan karena engkau Muhammad, maka alam semesta ini tidak akan aku ciptakan. Tuh sayangnya Allah sama beliau. Tapi beliau ibadahnya luar biasa. Amun maraq-maraq ite, baliq tekangen siq Allah Ta'ala, baliq kajuman ite. Jeraq temilan masjid. Yo, dia terawih mangkin Pak aro. Aku tekangen siq Allah Ta'ala, bro. Libur. Araq niki baliq ite. Nah, niki baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tadi, masya Allah, begitu tiang datang ke sini, sayup-sayup terdengar selawat niki, masya Allah. Niki menambah kesejukan, menambah rasa sayang di antara kita. Nikilah namanya the power of selawat. Ndeqne the power of seher, nggih. Karena memang itu, leq, dengan Sasak niki kita punya the power of se, serba se, seher, senggeger, sembegiq, sembungkem, senjerit, nggih. Semame. Selaq, Allah, luar biasa nih. Bapak-bapak, ibu-ibu tiang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niki sampun jam 5.30 niki nggih. Laguq bebuka masih suwe. Amun te gen ceramah sampai bebuka, nggih. Bebuka bejulu penceramahnya nggih. Nah, jadi tiang mungkin menyampaikan kepada kita semua, ya kurang lebih lagi 10 menit lah bapak-bapak ibu-ibu tiang, nggih. Supaya nanti ada kesempatan bagi ibu-ibu yang belum meriap, nggih. Supaya ada kesempatan bagi bapak-bapak mungkin mau pergi nanti beliin ibunya gorengan, mau beliin bakso, nggih. Nuzulul Quran, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, sebagaimana tadi dibaca sama qori kita yang luar biasa, nggih. Suara indah, wajahnya gagah, nggih. Luar biasa niki. Idaman para wanita udah niki, nggih. Pada maraq Pak Kadus, nggih. Apa dikatakan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Syahru Ramadan. Bulan Ramadan, kata Allah Subhanahu wa taala, unzila fihil Qur'an, diturunkan padanya Al-Qur'an. Untuk napi, bapak-bapak, ibu-ibu tiang? Siq pertama, hudal linnas, sebagai petunjuk bagi manusia. Artina, tanpa Al-Qur'an niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ite ndeq tetaoq mbe tujuante. Artina, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, tanpa Al-Qur'an niki ndeq tetaoq mbe laiqte. Tanpa Al-Qur'an niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, meskipun tetaoq tujuante, belum tentu tenyampe. Bisa jadi ite tersesat. Sengaq ngumbe, ndeq ndaraq petunjukne. Pada mangkin maraq pelungguh bapak-bapak, ibu-ibu, taoq pelinggih wah episentrum, nggih, taoq pelinggih wah Mataram, lalu pelungguh akan pergi ke Mataram tanpa petunjuk. Berangkat niki, begitu sampai niki leq perempatan rumah niki, serioq pelinggih dengan rame-rame sebelah kiri. Lah, begitu dengan rame-rame sebelah kiri, paran pelinggih niki episentrum. Milulah pelinggih ngantri. Begitu giliran pelungguh, ternyata razia. Yo, karena apa? Ndak ada petunjuknya. Episentrum di mana? Ciri-cirinya gimana? Papan ndak ada tulisannya, arah episentrum ndak ada. Begitu lihat rame, ih, mei angenne milu ngantri. Wah, ndeqne behelm, nggih. Montor ndaraq pelatne, SIM-ne ndaraq, STNK mate, BPKB tegadeang. Sempurna wah niki, nggih. Eh, aget bae ngene lah. Nih, ternyata episentrum rame ini. Begitu giliran, "Selamat sore, Dek. Mana SIM-nya? Mana helmnya?" Astagfirullah. Orang ku episentrum nih, ternyata razia. Mula kan gitaq dengan rame, amun taoq episentrum ne lolos, polisi kenjekan repot ngerunguang dengan lueq, kalau tahu petunjuk. Nah, begitupun Al-Quran, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Tanpa Al-Quran niki kita akan tersesat. Nggih, tanpa Al-Quran niki kita tidak akan tahu jalan. Mungkin araq bebase, "Yuh, kan taoq te niki wah ite bedeang mete, ite bedeang todok, kedu beketuan, taoq te." Nggih. Dijawab niki sama Al-Quran, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Apa kata Al-Quran? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Jangan nyangka, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, mentang-mentang engkau punya mata, lalu engkau berpikir akan bisa sampai kepada tujuanmu. Jangan nyangka, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mentang-mentang kau bilang punya lisan bisa bertanya, lalu kamu bisa selamat sampai tujuanmu. Karena kata Allah, "Fa innaha la ta'mal absar." Jadi orang tersesat itu bukan karena dia buta mata kepalanya, bukan. Karena yang namanya buta itu bukan buta mata kepala, walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Tetapi yang namanya buta, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu buta mata hati. Kalau buta mata kepala, memang ndeq ne bau nyerioq. Laguq ndeq ne ngerugiang dengan. Coba be pelinggih, perhatian mun araq misal dengan buta leq kampung niki. Paling-paling amun ndeq ne gara-gara ndeq ne nyerioq niki ngelamper ye gelas, piring sebiji, dua biji, belaq. Plek ngelamper belaq piring sebiji, plek ngelamper belaq gelas sebiji, itu buta mata kepala. Laguq amun buta mata ate, ndeq ne sebiji dua biji piring, Pak, Alfamart rampokne. Jadi kalau orang yang buta penenteng niki, ndeq ne ngerugiang dengan. Kadang-kadang mungkin suruqne bayar 20.000, sugulanne kepeng 10, aran ndeq ne nyerioq, tinggal badaq. Kurang 10, rombokne 10. Si dengan buta penenteng mata kepalanya niki. Laguq amun buta mata ate, Pak, wah gajine sekeq setengah miliar, korupsi 791 triliun. Penenteng kebuka, Pak. Tapi mata hatinya buta. Per bulan gajinya nih petinggi Pertamina niki, Pak. Nggih. Si para ngoplos Pertamax. Lai ite niki tepesen ite nggih Pak Idham. Ite bedang montor lalu kuliah nepil dengan toaqte. Eh anak, amun meq ngisi bensin, dendeq ngisi leq emperan. Laun lueq campuranne. Mbe tote ngisi bapak, mbe tote ngisi ibu, ngisi langsung leq pom bensin. Agerne murni ndaraq campuranne, kane pom bensin toqne nyampurne. Sembe tote ngisi si asli. Walangan Pertamina ne ngoplos. Oke. Pertamina ngoplos, artisne ngoplas. Nggih, tau ngoplas? Operasi plastik. Nggih. Niki. Jadi orang yang buta mata hatinya, gajinya per bulan wah 1,5 miliar. Oke, araq dengan gajinya dinda lu, araq gajinya sebulan riki karo belas juta. Araq. Ndaraq. Sang niki paling lueq gajine Pak Dewan. Nggih. Nopun paling-paling 15 juta balik gajine niki. Ni per bulan 1,5 miliar. Korupsi 791 triliun. Taoq pelinggih aran 791 triliun niki, Bu-ibu? Andai kata ia pelinggih kadung beli bakwan, maka leq Lombok niki bakwan doang isine, ndaraq mbak-mbak si lain. Nggih. Oke, lebih wah niki 5.30 nggih. Jari saking lueqne si aran 791 triliun, amun te beliang bakwan niki le nih, belikan niki bakwan. Ndaraq Mbak Sari, Mbak Gita, ndaraq. Bakwan doang penggitan niki. You bayangkan, sejuta niki, Bu, nggih, cang beang pelinggih gambaran. Amun si pinter-pinter ya alhamdulillah. Sejuta niki 1.000 rupiah 1.000 kali. Ya aran sejuta. Amun semiliar, sejuta niki 1.000 kali. Amun tebediang kepeng sejuta, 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 tederekang ya 1.000 jari semiliar. Si aran sekeq triliun niki semiliarne 1.000 kali. Ke, ndeqman tederekang doang kepeng te ndaraq. Si tegen derekang semiliar ni po. Amun sejuta ya mungkin. Ah, ni sejuta, 2 juta, araq 10, ya 10 juta jarine. Amun sejuta, sejuta, sejuta bederek 1.000 kali, semiliar. Amun sekeq triliun, semiliar, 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 bederek 1.000 kali leq rureng niki. Ya aran sekeq triliun. Kebau de bayangan, 171 triliun, mbe sampai derekanne. Ke, niki luar biasa, namun dengan buta mata atene. Ya, itulah makanya Allah niki turunkan Al-Quran supaya ada tuntunan, nggih, supaya ada petunjuk kita, supaya yang nuntun hati yang buta ini. Kalau orang buta penentengne, yang nuntun dia niki tunjangnya, nggih. Tunjangnya nuntun dia supaya tahu ke mana masjid, supaya tahu mana rumahnya, supaya tahu mana MCK. Nah, hati yang gelap, hati yang buta, mata hati yang tidak bisa melihat, maka petunjuknya adalah Al-Quran. Araq ling Tuan Guru tadi Khalid juga katakan nggih. Jadi Al-Quran niki selalu memberikan yang baru. Coba diperhatikan bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Andai kata Al-Quran niki dia hanya buku-buku biasa, sang laeq dengan pendaq wah bacana. Iya, iya, lonto teulang. Apalagi kita di sini amun terawih, Allah, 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 nggih. Tapi itu keajaiban Al-Quran. Berpuluh-puluh tahun terdengar imam sembahyang maghrib leq masjidnya misal, rakaat penembeqne Qul ya, rakaat keduane Kulhu. Bertahun-tahun ndeq tependaq-pendaq. Nggih. Malah niki mohon maaf, araq ceritane niki terakhir nih, menutup niki nggih. Nanti kita lanjut. Malah niki ada ceritane nih, ngomong-ngomong Qul ya bareng Kulhu, Pak. Jadi memang kita bapak-bapak, ibu-ibu tiang, di beberapa masjid kita niki, imam-imam senior kita niki, amun maghrib niki bacaanne Qul ya bareng Kulhu. Laguq dendeq empah, Pak. Nggih? Dendeq bilang, "Aro, Qul ya, Qul ya lonto." Kita ngenilai seperti itu karena apa? Belum tahu kita rasanya jadi yang paling depan. Nggih? Belum tahu kita rasanya jadi imam, di belakangnya ada puluhan saf, ada puluhan orang. Maraq kisah niki, sopoq jelo, nggih, pas sembahyang maghrib, suwe niki merbot niki beselawat. Biasanya habis azan, itu kan aja dibaca selawat sama merbot, nggih. Ada bisa selawat, ada istighfar niki. Nggih. Nah, saking suwene niki, araqlah beketuan sekeq bajang. Sai tetunggu. Nah niki, wah suwe ruane nih, laun jualan buiq maghrib, kamat bae, lene ngenoq merbot niki. Nah, piling merbot niki, amun tekamat, sai gen jari imam. Ih, sekedar imam maghrib, Pak, nggih, itu bingung mau nyari siapa jadi imam. Nggih. Ini kalau imam masjid niki sulit nyari. Beda dengan kepala desa, DPR, mohon maaf, bupati. Ndeq mana berakhir doang jabatan, oh, muncul si gen gentiqne. Niki Pak Ayar ndeq man jeraq, oh, araq berencana gen gentiqne. Cuma aku ngerti jadi DPR nih. Nih amun imam masjid, nah piling merbot niki. Amun tekamat, Pak, sai gen jari imam. Yo, sida su, kan sida jari merbot. Sida su jari imam. Yo, ante su imam, ante nyuruh aku kamat. Nah. Yo, maka tebegejoh jara-jara gara-gara imam, Pak. Nah. Kayak mun ndeq mele jari imam, kamat, aku ngimamin. Nah, ling, nah, ngenu dong, mai anganku kamat, lenge. Sengaq memang dene taek-taek nih, Pak Imam nih, ling merbot niki. Akhirnya kamat, nggih. Begitu kamat, tah, maju, nyuruh bajang niki si merbot. Op julu, lenge. Tiang tumben masih ngimamin niki, lenge. Oleh karena niki, ada yang amun tiang salaq-salaq, ingetang so tiang, lenge. Au, tenang. Pokok nu baca nu, Qul ya bareng Kulhu. Ya, si gampang-gampang. Au, kena masih. Ah, maju niki, bajang niki. Dia mudi araq lima makmumne niki, nggih. Imam maghrib lima. Amun riki makmum maghribne araq 50. Oh, lebih 50 nggih. Oh, luar biasa. Tepuk tangan untuk Masjid Nurul Hidayah. Nyocok aran Nurul Hidayah. Cahaya petunjuk nggih, cahaya petunjuk luar biasa. Jadi begitu takbir niki, Allahu Akbar. Mulai leger. Nggih. Aran tumben niki. Oh, niki amun ndeq waktu salat, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku, silaq be bekedek leq deriki amun ndeq waktu salat, mihrab niki. Laguq amun waktu salat, silaq maju lain hawane. Nggih. Begitu takbir bajang niki, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ling lima makmum niki. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Mulai bingung imam niki. Dalam hati dia berpikir, "Perasaqku ye kuntiq surat ni," lingne. "Laguq makat ndeqne tutuq-tutuq," lingne. "Wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Makat ndeq ndaraq ngingetang aku, lingne. Mula aku ndeq ku tao lanjutangne, makat ndaraq ngingetang. Makmumne masih bingung, Pak. Napi ling merbot ni, amun imam siq sekeq anu jelapne tutuq, lingne. Ni makat ndeqne tutuq-tutuq, lingne. Sai kane gin ngingetangne? Ke. Wa la ana, sai ngingetang aku kane ni. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Dalam kebingungan niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, untung araq dateng santri As-Sohwah, nggih. Araq dateng santri As-Sohwah ni, baruq jera uduq, telat dateng. Aneh, imam bingung ngelanjutang nih, lingne nggih. Begitu dia takbir, Allahu Akbar, dengan julu, "Wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Ingetang nah, "Lakum dinukum." Nah, kin nggih? Nah, ingetang nah niki si santri niki, alhamdulillah, ling imam niki, alhamdulillah, araq ngingetang aku, lingne. "Lakum dinukum waladdallin." Astagfirullah. Tekene wah araq ngingetangne gin kenaq lanjutanne. Wah mei bae angenne araq ngingetangne. "Lakum dinukum," ling santri niki. Mei angen imam bajang niki. "Lakum dinukum waladdallin," lingne. Denger imam ngenu waladdallin. Merbot niki malik ye ngamin. Amin, lingne. Parane iriqne tejoraq siq bajang niki, jeraq ie sembahyang. Wah, ye ngene mule andang mudi ye. Yo, maka dua kali de ngamin, lingne. Merotes. Merbot niki bingung tesalaqang. Gara-gara tesalaqang, jeraq masih sembahyang. Apne tunjik bajang no. Ante dua kali waladdallin. Dua kali waladdallin, dua kali ku ngamin, lingne. Akhirne, napi kesepakatanne? Aro, tesembahyang mesaq-mesaq bae, lingne. Ke. Bureng bejamaah niki gara-gara waladdallin dua kali, nggih. Kan niki lah pentingnya siaran belajar, nggih. Sehingga luar biasa nih santri-santriwati, kalian belajar di tempat yang tepat, nggih. Mungkin sekedar niki saq bau tiang sampaikan niki, nggih. Kelebet ndeq kelebet mentelah wapaq, nggih. Asik ah, nggak matian niki. Ya, mohon maaf Pak Kadus ya. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.